Croa que te croa sin nada que hacer y de repente pasó por allá una cigüeña. La cigüeña estaba anunciando la fiesta en el cielo. Esta noche hay fiesta en el cielo. Y están todos los animales del mundo invitados. La rana dijo, ¿tú también? La cigüeña le contestó, claro que sí, pero como no sabes volar, te monto en el lomo y te subo volando. La rana dijo, no, ¿quién te ha dicho a ti que yo no sé volar? Yo sé volar y voy a subir volando. ¿Sabes volar? ¿Las ranas vuelan? ¡No! Sí, dijo la rana. La rana manzana dijo, yo sé volar y voy a subir. Que no, hombre, que no, que las ranas no vuelan, que sí, que no, que sí, que no. Y la cigüeña le dijo, bueno, pues si sabes volar, ahí te quedas. Y la dejó solita. Y la rana manzana se quedó sola diciendo, pero qué tonta que soy, si yo no sé volar. Y con lo que me gustan las fiestas, ¿cómo voy a subir? Y empezó a mirar y a remirar, a buscar y a rebuscar. Y vio una guitarra abandonada. Y dijo, ya está, me meto dentro de la guitarra y seguro que alguien se la sube para el cielo. Y se metió dentro de la guitarra y se puso a esperar. Y esperó, y esperó, y esperó, y pasó por allá otra cigüeña que iba anunciando la fiesta en el cielo. ¡Esta noche! ¡Mira la guitarra! ¡Qué buena para la fiesta! La montó en el lomo y la subo volando. Y montó la guitarra en el lomo y se la subió volando. Y dentro iba la rana. Y en el cielo empezó la fiesta, con el baile, con la música. La rana salió de la guitarra y empezó a tocarla. Y estuvieron de fiesta hasta el amanecer. Que todos se fueron cada uno para su casa. Y antes de irse para uno para su casa, le dijeron a la rana, rana, ¿quieres que te ayudemos? Te montamos en el lomo y te bajamos volando. Y la rana orgullosa dijo, no, si he subido volando, volando bajaré. Y se quedó solita. Y la rana cuando se quedó sola dijo, qué tonta que soy. ¿Y ahora cómo voy a bajar? Si aquí lo único que puedo hacer es pillarme un resfriado. ¿Y cómo queréis que bajo? Pues metiéndose en la guitarra. Metiéndose en la guitarra, dijo, bueno, si he subido en la guitarra bajaré. Así que se metió en la guitarra y se puso a esperar. Y esperó, y esperó, y esperó. Y pasaron por allá los que limpian el cielo, los cuervos, las águilas, que estaban enfadadísimos. Porque las cigüeñas, con su fiesta, lo habían dejado todo muy sucio. Estaban barriendo y vieron la guitarra y dijeron, ¿y esta guitarra qué pinta aquí? Y del enfado que llevaban metieron una pata a la guitarra. Y la guitarra empezó a bajar. Y de la guitarra salió la rana. Y la rana empezó. Y pasó por allá la primera cigüeña que le dijo, rana, que te la vas a pegar, que te ayudo, te monto en el lomo. Y la rana orgullosa dijo, que no, que yo vuelvo así. Y pasó por allá la otra cigüeña que dijo, rana, que te la vas a pegar, que no ves que te la vas a dar, que móntate, que te llevo. Y la rana orgullosa dijo, que no, que yo vuelvo así. Y ¡ta! Desde entonces a mí me han contado que las ranas tienen las patitas cortas, la panza tiesa y los ojos saltones del golpe que se dieron. Y con el colorado, el cuento.